Bonswar e byenveni pour swiv Nou News Extra pour sa Mardi le 21 Fevriye. Bonswar. Nou progranm ozordi, nou pou vwar Commonwealth of Learning ansanm avek Minister Ledikasyon ki organiz zot premye rankont pour bann pwen fokal isi Sesel. En nouvo group etidyan i zwenn Lakademi Tourizm, kot zot in osi zwenn avek ladministrasyon pour konnen ki mannyer sa lenstitisyon i fonksyonnen. Touzour dan progranm ozordi, nou pou vwar plan pour amenaz sis diferan larivyer lo Praslin ki osi enkli sa montanny ki otour zot, e nou pou osi ganny pwennvi bann dimoun dan zalantour. Nou premye size i annan pour fer avek ledikasyon. Commonwealth of Learning ouswa COL i organiz son premye rankont pour bann pwen fokal rezyonal isi. Sa i an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon. COL i en lorganizasyon entergouvernmantal ki bann sef Commonwealth ti etabli an 1987. Sa lorganizasyon i le sel lorganizasyon entergouvernmantal dan lemonn ki konsernen zis avek promouvwar e devlopman ledikasyon pour laprantisaz a distans e ouver. Commonwealth of Learning ki baze Vancouver, Canada, tou le 2 an zot fer bann focal point meeting. Focal point meeting ki sa i vedir, se ki dan sak bann pei ki Commonwealth i travay, i annan dimoun ki responsab pour bann aktivite ki Commonwealth of Learning i fer. E zot ganny apele focal point. Parey Sesel osi nou annan nou focal point ki reprezant Sesel lo parey sa meeting ki pe fer ozordi. Bi sa meeting se ki Commonwealth of Learning zot annan en plan stratezik e zot rod kontribisyon bann manm. Legzanp, si zot pe drafte en nouvo plan stratezik, se tou bann manm i vin ansanm pour deside ki bann aktivite, ki bann keksoz ki zot anvi mete dan sa plan stratezik. E apre, be la zot deza annan en plan stratezik. La zot pe vin ansanm pour plito evalye bann aktivite ki bann pei pe fer, pour vwar si sa bann aktivite pe mars byen, e donn en rapor dan sak pei ki mannyer zot pe sirtou egzersis sa bann keksoz ki COL pe fer. Be en legzanp, parey Sesel, Sesel i tre aktif dan aktivite ki Commonwealth of Learning i fer. Nou'n ganny en kantite benefis avek COL. Zot in menm sponsor nou avek resours finansyer, kot nou, nou pe devlop en sant ICT kot Minister Ledikasyon. Zot pe osi donn site, sipor pour devlop bann aktivite pour teacher training, teacher education, e osi zot pe donn nou sipor ankor la, i annan en msye ki pou reste pour vwar ki mannyer zot kapab asiste Sesel pour devlop nou bann aktivite pour TVET. E parey nou konnen, nou pou annan en nouvo TVET school dan Sesel byento, e COL pe vini pour vwar si zot kapab donn nou serten sipor pour nou, nou pou egzekit nou plan, sirtou pour nou TVET school la. E ou'n dir zot pou anmas bann kontribisyon bann diferan pei, ki bann keksoz ki konsern pour Sesel ki i santi i devret met an avan la pour le moman? Parey pour nou, dan nou plan stratezik Minister Ledikasyon, nou'n fer sorti serten keksoz parey teknolozi dan ledikasyon. Nou anvi moderniz nou ledikasyon. Minis taler pe koz lo sa transformasyon ki nou anvi arive. E nou, pour nou, se enportan ki Commonwealth i donn nou sipor, sirtou lo entrodiksyon open educational resources, donn nou capacity building pour nou bann teachers. E anefe, nou deza pe train en kantite bann teachers dan lekol primer ek segonder, ki mannyer pour adopte online education resources. So, pour nou, bann keksoz ki enportan ki nou pe met devan ankor avek Commonwealth, se pour reasir ki zot kontinyen donn nou sipor. E parey mon'n fer sorti, nou pou al bokou lo teknolozi dan ledikasyon, open educational resources, sipor lo kote TVET, sirtou pour nou nouvo TVET school. E osi apre pour vwar ki mannyer zot kapab ed nou pour devlop nou open and distance education Sesel la. Seychelles is a very important member of the Commonwealth, as I said, and they are very active in many of the Commonwealth of Learning programs. They have developed with COL support, we call ourselves COL for short instead of the Commonwealth of Learning. They have developed an ICT in education policy which supports open educational resources. Now, open educational resources are a very important means of bringing quality education at low costs for our students. This is a meeting of the Africa and the European, European means Malta and Cyprus, and then the 20 member states from Africa. Gabon has yet to join us, but Togo is the new member which has joined us now. They are all here to talk about what their priorities are. We have developed a strategic plan for 6 years, which wants to promote learning for sustainable development. And learning for sustainable development means that learning must lead to economic growth, social empowerment, leaving no one behind, and environmental conservation. That means we don't destroy our planet. So we are here to learn from them what their priorities are. They're mostly from ministries of education. And when we develop our annual implementation plan for the next year, these priorities will be taken into account and we will help address them in a phased manner. So that's the objective. We have also brought for them a report of what we have done in each country. So this gives them an idea and also an idea of how they can benefit more from the Commonwealth of Learning. Because, you know, the Commonwealth of Learning is your organization. It belongs to the Commonwealth, each and every member. And we work for you. So Seychelles can benefit more, especially in teacher education, in ICT integration, and there are so many things in skills development for livelihoods. That's what the Honorable Minister wants. So we will be doing all those things going forward. Touzour annan pour fer avek ledikasyon, apepre 250 etidyan Lakademi Tourizm in zwenn sa lenstitisyon, kot zot in zwenn avek ladministrasyon sa lekol pour vwar vreman koman sa lenstitisyon i vreman fonksyonnen. Met en pe lanfaz lo, konmsi fer sir ki zot pe pran en bon desizyon, petet akoz. Wi, akoz nou'n war dan lepase, par egzanp, i annan bann etidyan sirtou petet ki pa'n ganny zot premye swa. Bann ki premye swa, parey mon ti dir, en pe pli fasil akoz nou konnen zot in deza devlop sa pasyon, me osi nou annan bann marmay ki an dezyenm swa, ki petet zot pa ankor fer byen zot lide, pour zot konpran, pour dir sa wi ki nou anvi. Parey mon dir, STA, I mean, lakademi, ler ou antre ladan, i zis en staz. Me priyorite se pour war sa bann zenn etidyan devlope, e sa nou rol, nou manda, devlop zot, ki zot kapab antre dan lendistri tourizm e reste. Parey mon pe dir, sa i nou sikse. Si marmay i vini, i vin STA, i fer 2 an, apre zot disparet, zot pa konnen kot zot ete, then pour nou i pa en sikse. Lenportan se devlop zot, ed zot devlop sa pasyon, ki zot apre zot reste dan lendistri tourizm, pour zot vin par sa fanmir lendistri tourizm Seselwa. E sa nou lenportans. Akoz depi o debi la, nou pe esey konmans met zot an gard pour zot konpran ki bann ekspektasyon avan ki zot kontinyen sa parkour. Dapre nou sif ki nou annan, nou annan apepre maksimonm 250 marmay ki posibilite pour anrezistre. Me selman, par kont, i kapab apremidi annan bann marmay ki deside non, be apre ki nou'n ekout tou sa bann diskour, bann ladres ki nou'n fer, mon pa tro vreman enterese. Me apre osi, i annan bann marmay ki ankor pe apel, e nou pe esper tou sa la pour vini pour nou konpran en pti pe apre ki nou de. Me selman nou pe get nou, an term kantite marmay sa lannen, nou pe zwe dan en range apepre 240 a 250. Me selman par kont osi, nou'n deside depi lannen pase, nou pe travay an konzwentman avek bann otelye, parey bann lezot zofisye, parey bann DA, etsetera, pour nou relans sa progranm apprenticeship Praslin. E nou'n met serten target kantite marmay. Malerezman, nou pa'n tonm lo sa, nou pa war kantite ki nou ti pe ekspekte. Me selman still, nou pou kontinyen konman en pilot project. Akoz nou anvi anmenn sa proze aprantisaz, devlopman bann marmay lo zil Praslin osi tou. Akoz i annan bokou marmay, dapre nou bann resers ki nou'n fer, nou'n war ki marmay petet enn ler pa anvi deplase pour vin marye. Alor nou, nou pe fer en zefor, nou pe meet zot halfway pour anmenn kot zot. E prezan nou pe demann osi bann lotel Praslin, lendistri, nou bann partner dan lotel, parey mon pe dir, bann lezot lebra gouvernman, bann DA, etsetera, pour siport nou, ki nou kapab fer sa proze marse. Pour le moman, nou'n gannyen apepre en ventenn koumsa. Me selman nou ankor pe espere la pour nou revwar ankor bann petet ki pa'n ganny zot swa marye, zot ti ava enterese pour nou kapab enrol zot. Nou pa pe prese pour nou lans li. Kekfwa nou, ler nou fini fer tou sa bann aranzman, petet dan Mars, Avril koumsa. I enkli La Digue osi, tou sa? Wi, wi, enkli La Digue, wi, La Digue, wi. Bokou marmay STA, kan zot dan lekol, zot abiye tou byen, konmsi correctly, and they abide to the code of conduct, but once they join work, sa bann zafer la zot bliye, ou trouv zot vini dan savat. E mon mazinen parey pa tou lezot professional centres ki parey. Be nou, nou enpoz pa dir lalwa, me bann prosedir pli strik, sirtou lo konsern grooming. Akoz sa i labaz pour zot demen antre dan lendistri, pour zot vin bann zenn ki pli disiplin e ki fasil pour zot abide pour bann regilasyon, petet ki konsernan grooming, dan nenport ki landrwa travay ki zot ale. Me par kont nou, nou annan sa manda pour fer sir pandan letan ki zot avek nou, menm pandan sa letan zot al dan lendistri, zot al fer bann training, ki zot maintain sa kalite standar ki nou donnen. Me par kont, e pandan sa letan osi, nou kontinyelman angaz zot pour zot devlop sa disiplin ki reste ek zot evantyelman ler zot sorti kot lakademi. Me par kont, ler nou sorti lakademi, zot dan en lot lemonn, zot antre dan lemonn travay, e petet diferan lotel, diferan letablisman, zot annan zot diferan fason in terms of grooming. Alor la nou pou napa kontrol, basically, lo zot. Selman pandan letan ki zot ek nou, sa nou ensiste, nou fer sir toulezour ki zot pe swiv sa bann regilasyon konsernan grooming, konsernan disiplin, e tou bann lezot keksoz ki antre ansanm dan nou code of conduct. Nou annan bann prosedir tre strik. Par egzanp, dan bomaten, nou annan bann lecturers, menm bann senior managers ki vin lo duty, ki vin lo gate STA, ki fer sir ki marmay zot, they are properly groomed. E menm si fodre annan random search, and then nou kapab fer konn bann sitiasyon ki nou pe detekte, i annan bann defayans. Me nou, nou fer sir ki nou monitor throughout e nou angaz nou pour nou fer sir ki bann etidyan zot respekte bann lalwa ki annan an plas. An sa ki konsern allowance etidyan, i pa neseserman ganny determinen par nou konman en lakademi. I en keksoz nasyonal ki ganny determinen, me par kont, i annan osi bann ka spesyal ki al lo en means testing pour vwar si marmay petet bezwen plis. Mon konnen pour dir wi, expenses i high, sirtou pour bann iniform. Me selman nou, nou fer laranzman avek nou bann suppliers ki marmay zot kapab ganny sa bann iniform, apre zot pey swa par installment oubyen en pti pe pli tar. Koumsa, wi. E byensir, i annan bann diferan progranm ki zot allowance pa neseserman parey. Parey apprenticeship program, so allowance pa neseserman parey marmay ki lo full-time courses. Baze lo zot lanatir, zot progranm ki mannyer i ete. So, zot ganny serten kantite, apre ler zot antre dan lendistri, pour zot al konmans fer zot bann work attachment, la zot allowance i ogmante. E selman parey mon pe dir, sa i pran en desizyon nasyonal, en pti pe an deor nou kontrol. Nou annan en lekip, en group expert, hotel school, ki annan tou sa bann bagaz teknik, formel, pour devlop sa kalite etidyan ki lendistri pe rode. Byensir, nou, kot lakademi, nou pa train etidyan pour nou. Nou train etidyan baze lo demann lendistri. Ou konnen lendistri, en lendistri dinamik, ki toulezour i annan bann diferan keksoz ki pe antre. Alor, nou, nou annan labaz, e nou pe pouse pour nou kontinyen devlop zot. E se sa ki nou pe travay konzwentman avek Minister Ledikasyon, nou Departman Tourism, la ki annan Klib Lospitalite, nou pe eseye osi pous lide pour nou kapab petet annan bann course formel STA ki antre dan curriculum marmay segonder. Ki nou pran zot depi lospitalite, zenn, ler konman zot antre dan segonder, sa ki annan sa pasyon pour lendistri, nou kontinyen devlop zot dan bann progranm ki annan dan lekol segonder. E la ki zot antre STA, zot in fini fer en desizyon ki byen formen e ki zot anvi antre dan lendistri pour zot reste. Sa ki nou anvi annan, sa lasenn ki nou war marmay depi zenn, i konpran ki lenportans lendistri tourizm, ki son benefis i annan pour nou, ki bann louvertir, loportinite zot annan, zot kapab devlop sa pasyon, sa lanvi pour zot antre dan lendistri e reste. E parey mon pe dir, nou sikse, se ler nou war marmay i reste dan lendistri. Pa neseserman vin STA graduate, me ki zot reste dan lendistri. E sa nou pe fer tou nou mye, nou annan fasilite, nou ankor anvi improve, nou vizyon i gran STA. Nou vizyon i gran, nou anvi annan en lekol ki annan en standar de kalite, de oter, in terms of facilities, bann course ki nou ofer. Nou anvi vin en lakademi ki reputable dan larezyon. Evantyelman, nou anvi annan en lakademi ki nou kapab welcome bann etidyan dan larezyon pour vin fer leksperyans lekol isi. Sa nou bann gran vizyon, e nou, nou anvi, pti a pti, nou pe pouse pour nou ariv a oter. Byensir, i annan en kantite challenges, me sa ki nou anvi STA. Pandan vizit ki bann manm FPAC in fer pandan lannen kot diferan antite, zot in ganny sans kapab apresye e ganny apersi performans finansyel bann lotorite pandan sa bann dernyen lannen. Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay i dir ki i form parti nouvo lapros komite pour osi regard laspe finans. Apard ki bann vizit ki zot in konmans fer semenn pase, ki bann travay ki FPAC pe fer depi konmansman lannen? Parey ou'n vwar, sa bann vizit in vin dan lespri en nouvo stil travay ki nou pe adopte atraver FPAC, e sa se pour swiv bann depans e si ou le, okenn keksoz ki relye avek finans gouvernman pandan letan ki sa bann keksoz pe arive. E la, pour le moman la, nou ankor, nou pe travay lo en lot meeting ki nou sipoze gannyen avek SEYPEC. E apre sa, nou pou annan osi preparasyon pour bann public hearings. Bann hearing pour relye avek rapor Oditer Zeneral, me pou osi annan bann hearings ki pou relye avek bann, si ou le, bann depans ki gouvernman i bezwen fer pandan lannen, lo serten keksoz ki annan en lenportans nasyonal pour piblik. Par egzanp, en bann keksoz ki nou pe regard de pre, se si ou le akizisyon nouvo MRI, ki nou ti met 50 milyon roupi dan bidze siplemanter lannen pase. Akoz zot in vwar li neseser pour zot sanz en pe format travay FPAC? Vwar li neseser akoz nou santi pour dir sa format avan ti en pti pe restriktif. I restriktif akoz nou pe reakte apre ki keksoz in arive. E mon krwar i pa meyer fason pour fer keksoz, sirtou si ou le fer oversight lo sa ki pe pase. Nou sanse se lakoz nou apel Komite Finans e Kont Piblik. Savedir menm finans piblik i en keksoz ki nou kapab regard ladan. E finans piblik i enkli bann finans ki gouvernman i provide, oubyen bann finans piblik ki relye avek bann diferan antite ki gouvernman i annan ownership. E sa se bann, par egzanp, bann SOEs. E sa ki nou kapab konstate, ler nou regard, par egzanp, avek Port Authority, nou annan plizyer kestyon lo lafason ki zot pe fer zot bann prozeksyon, lo lafason ki zot set out zot bann liv, e osi ki mannyer zot pe antisipe anmas reveni pour zot kapab siport bann lenvestisman ki zot le fer. Alors, i neseser pour annan sa nouvo lapros pour kapab al pli in-depth e pour montre sa bann antite ki pou annan en swivi lo travay ki zot pe fer, malgre ki gouvernman i annan son sistenm entern ki annan an plas. Me i enportan pour Lasanble Nasyonal osi pour zwe son rol oversight lo sa laspe gouvernans, an se ki konsern bann lantrepriz piblik e an se ki konsern depans larzan piblik, an se ki konsern anmas reveni pour Leta, e akoz apre tou sa i annan en lenpak direk lo popilasyon e lo lekonomi li menm. Apre, en pwen kardinal osi ki mon'n realize, mon'n konstate atraver travay ki nou pe fer, se ki sa osi i annan en relasyon avek travayer dan sa bann lorganizasyon. Byensir, nou, nou pa al regard bann problenm travayer, me i pa en keksoz ki an deor posibilite ki nou pran serten konsern ki travayer i souleve, me i ed nou osi pour konpran dan bann desizyon ki gouvernman pe met an plas, bann mezir, par egzanp, dan pwennvi saler, si bann antite pou kapab osi donn zot bann travayer bann menm benefis ki lezot petet travayer dan gouvernman an zeneral pou gannyen. So, i ed nou konpran en pe pli in-depth, si ou le, sa mekanizm ki egziste otour finansman e reveni gouvernman. Eski sa bann seri vizit ki zot pe fer, i pe target prensipalman bann SOEs, or eski zot pou al dan bann minister ek bann lezot departman ek lazans? Parey, mon pa konnen si ou rapel, me si ou'n ganny sans swiv bann deba lo bidze, in annan pa mal statement ki'n ganny fer lo FPAC, sirtou lefe ki mon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, ki nou bezwen pa zis vin demann kestyon, me nou bezwen al swiv bann depans e bann keksoz. I annan keksoz ki mon'n pran li on board, i annan bann sizesyon, i menm annan bann kritik. E mon krwar i neseser. E mon santi sa pou ed nou, pour nou kapab fer nou travay pli byen. E mon krwar i ti neseser pour nou al dan sa laliny, pour nou kapab al regarde kwa ki pe pase. Ler ki Lasanble pou repran, zot pou annan ase resours pour zot kontinyen avek sa bann vizit ki zot pe fer e anmenmtan fer swivi lo bann lezot keksoz ki zot ti deza pe konsidere an term bann keksoz ki'n resorti dan rapor oditer? Konnen sa problenm resours i en problenm mazer, i en problenm serye ki nou bezwen konsidere. Gouvernman i konfortab dan anvoy en kantite sif kot Lasanble Nasyonal, me leksperyans dan Lasanble Nasyonal pour kapab desifre, analiz sa bann sif, i petet en keksoz ki en pe limite ozordi akoz nou napa, par egzanp, en Parliamentary Budget Office ki kapab zwe sa rol pour regard bidze, me osi pour analiz bann diferan konponan bidze pour nou konpran ki mannyer i marse. E pou depan lo gouvernman si i le donn sa resours. E parey ou konnen, lanze toultan ki, eski gouvernman pou donn plis resours Lasanble Nasyonal pour li fer plis scrutiny lo li, pour li met plis oversight lo li? Sa i pou en kestyon ki nou pou bezwen deal avek, e mon krwar i neseser ki nou ganny plis resours. Akoz, par egzanp, ou pa kapab ganny ou en sitiasyon kot ou annan, nou pe al fer en gran devlopman por, e nou pou pran en loan sibstansyel pour nou fer li, plizyer milyon ero, en pti pe plis menm ki 32 milyon ero lo komansman, apre pou annan bann lezot depans ki nou bezwen fer, ki ou pa pe ganny en swivi. Ou pa pe regarde mannyer prosedir pe ale. E ou reste fokalize lo bann lezot keksoz ki pe pase dan lezot minister, ou tay deryer tou pti keksoz ki ganny dir lo en size, ou fer li vin nasyonal, me sa bann keksoz ki pli gro, i slip by. E taler ou ti demann mwan si nou pou kontinyen, mon dir ou sa, nou pou fer nou travay en pe pli byen, wi. Wi, byensir, e sa nou pou kontinyen osi regard dan bann antite gouvernman. Me ler ou regard sa depresyon ki sa pou anmennen, i vedir ki nou pou bezwen resours adisyonnel. So, eski nou pou annan ase resours? Pour le moman, sa ki nou pe fer, i avek resours ki nou annan. Me annan ase resours pou depan lo lakantite travay ki nou take on board pour nou kapab al fer, pour nou kapab al regarde. E mon krwar Oditer Zeneral, li menm li, in aksepte pour dir travay ki nou FPAC nou'n fer, in ede pour fer bann antite, bann diferan departman gouvernman vin pli aware zot rol, transparans e to be accountable, me lefe reste ki pa toultan sa i arive. E nou, nou ti a kontan ki i annan en respe pour rol ki Lasanble Nasyonal i bezwen zwe, FPAC, e dan sa konteks, provide resours neseser pour nou kapab fer sa travay. Zisteman, ki kote zot ete avek zot rapor lo dernyen rapor Oditer Zeneral ki zot in travay lo la? Lo dernyen rapor Oditer Zeneral, nou'n fer de travay lo de rapor. Enn, nou ti ganny bokou difikilte avek letan COVID. E ki nou'n fer, nou'n merge sa de rapor ansanm. E, be, sa ki enteresan, se ki sa bann rapor i repet bann menm keksoz ki'n ganny repete depi dan sizyenm Lasanble. Ou konpran? E pour nou, nou'n santi pour dir nou bezwen focus lo ki mannyer nou anmenn en sanzman konportman pour vwar ki sa enn rapor pour 2021 i pa repet sa bann keksoz. E nou'n preski fini compile sa bann rapor, e i annan rapor lo sa bann vizit ki nou fek fer ki pou ganny prezante avek Lasanble tre byento. E la Lasanble a kapab ganny en lide, me selman, parey mon'n dir ou, i diferan ler ou annan en rapor ki lo bann keksoz ki'n fini pase e ou bezwen demann pour aranze, as opposed to ler ou annan en rapor pour lo en keksoz ki pe pase an menm tan ki pe arive. Eski i annan okenn swivi ki zot in fer dernyen ler lo sa 15 milyon overpayment ki ti fer anba sa progranm FA4JR? An se ki konsern FA4JR, nou annan kontak kontinyel avek Minister Finans. Sa ki mwan mon kapab dir ou, i annan en komite ki'n ganny met an plas, ki pe fer swivi atraver Minister Finans, e zot pe fer rekolekte sa bann larzan. Me mon'n osi konpran pour dir i annan konsern lo sa kantite larzan ki'n ganny dir in ganny overpaid. E i annan serten santiman ki petet i pa sa kantite, e alor i annan travay ki pe ganny fer. E ki nou'n fer, nou, ou a konstate, mon'n servi mon pozisyon dan Lasanble pour kontinyelman demann update lo la. E nou'n gannyen bann update ziska tou dernyerman mon ti okouran pour dir ti annan larzan ki ti'n ganny repeye, e nou ankor pe swiv lo la. Me FA4JR i en size ki nou pou revizit li dan public hearing pour nou kapab ganny bann nouvo pozisyon lo la. Ki nou pou aret fer, nou pou konsantre lo ler i annan, par egzanp, en feedback ki pa anliny avek sa ki ti ganny dir dan public hearing, la nou pou anmenn li dan hearing. Me nou pa pou kapab pran tou feedback ki nou gannyen anmenn li dan hearing. Ou konpran? Si nou pran legzanp, par egzanp, en kantite bann hearings ki nou'n fer dan lepase. Nou'n fer ta hearings lo AMSA, lo FIU, lo diferan size. Me nou bezwen vwar ki sa bann hearing i abouti nou. Nou pran ta letan pour demann en kantite kestyon, pour letan lenformasyon. Me ki abouti nou, ki anmennen konman bann sanzman tanzib dan lafason ki finansman, reveni e sou le financial accountability i ganny anmennen dan pei. Ou konpran mwan? E mon reluctant pour mwan dir ki konman en komite ozordi nou pe al dan en direksyon, kree sansasyon lo en size, me apre napa en rezilta. E se sa ki nou bezwen pe fer. So, si par egzanp nou annan en ekstansyon por ki sipoze ganny fer, eski pa i fer plis sans pour nou asire ki sa ekstansyon por i ganny fer? I pa zis vin bann statement dan ler. Si par egzanp nou annan en lopital La Digue ki pe ganny konstri, eski pa dan nou lentere pour asire ki mannyer i pe ganny konstri, ki bann statement gouvernman? Bezwen keep gouvernman accountable pour bann keksoz ki i dir e ki sipoze fer dan lentere piblik. Lannen pase osi, ler zot ti pe kouver sa bann antite, ou ti koz lo en rapor comparative analysis. Se sa ki nou le kapab donnen. Akoz ler nou regard baz rapor 2017 ek 2018, fransman dir ou, nou'n fer bann rapor presedan, me nou pa'n vwar vreman sanzman. Me la nou pe konmans vwar, so se sa ki nou pou montre ki mannyer i annan amelyorasyon, me osi ki mannyer nou konman Lasanble Nasyonal nou bezwen amelyor lafason ki nou apros fer oversight. Parey FPAC i annan en rol pour li zwe, me osi bann lezot komite Lasanble ki annan en rol pour zwe. E nou, nou pou regard son kote finansyel, me sa lot komite petet i bezwen regard lo son abilite sa antite pour li materyaliz sa keksoz avek sa finans ki'n gannyen. Ou konpran? Si mon donn ou en legzanp, par egzanp, ler nou regard depans atraver bann antite pour fuel, par egzanp. Ler nou regard konparativman ant bann diferan lannen, ou vwar pour dir still i annan issues of mileage ki kontinyen releve, still i annan issues of fer sir pour dir lafason ki fuel i ganny peye, ou fuel bill gouvernman i desann, i still vin en issue pour nou. So, i enportan ki nou regard dan tou sa bann eleman. E mon krwar nou on the right track pour nou etabli sa kapasite pour nou kapab fer li. Fodre pa bliye, this is i preski en nouvo FPAC, i annan manm ki'n deza dan Lasanble oparavan, ki'n deza lo FPAC, me still sa kalite travay ki nou pe fer, i demann annan en serten konpetans, en serten leksperyans, ki mon santi bann manm FPAC aprezan pe gannyen pti a pti. E ki mon'n osi fer, nou'n osi assign bann manm, bann diferan portfolio, bann responsabilite serten portfolio, pour zot fer swivi, e apre pour zot raport avek nou lo sa bann travay. Eski ou santi ki ou pe ganny korperasyon total avek bann lezot manm lo FPAC sorti dan parti gouvernman? Korperasyon ek bann manm, wi, me korperasyon gouvernman i diferan. Si mon pou digress en pti git, konnen mon viv e mon dan en klima politik diferan avek FPAC oparavan. Ozordi, konman chairman FPAC, mon napa en mazorite lo sa komite. Mon pa kapab dir pour dir sa gouvernman i met presyon lo son bann manm, me konman en dimoun ki'n dan sa domenn en pe letan, mon kapab annan serten lekspektasyon ki i kapab arive. Me selman ziska la, mon krwar i kler ki mon ganny sipor mon bann manm. Me sa ki mon apresye se ki bann manm pe pti a pti devlop sa konprenezon zot rol oversight, e zot fer zot mye, e mon krwar sa i en siny pozitif. E mon ti a kontan ki i kontinyen. E mon le felisit zot pour zot zefor ki zot mete ansanm pour nou, ler nou al dan bann travay, nou montre en linite dan lafason ki nou regard bann size. E mon krwar sa i en bon siny, e i en keksoz ki bezwen ganny kontinyen. Apre tou, lesansyel se ki ofiramezir ki politik oubyen nou evolye Sesel, parey dan lezot pei, FPAC i a vin en komite ki travay dan en konteks konpletman non partizan. Me nou bezwen et realis. En kantite keksoz i nouvo pour nou Sesel, en kantite keksoz i pou pran plis letan ki nou tou nou ti a kontan war li pe pran pour li arive. Nou vwar en size lanvironnman e nou al lo Praslin. I annan plan pour amenaz sis diferan larivyer e en montanny dan zot zalantour. Dan sa larivyer e lo montanny i annan diferan zannimo e zensek andemik ki si zot pa ganny proteze, zot kapab disparet. Gouzon i en lespes pwason andemik Sesel ki ganny trouve dan sis larivyer Pralen ki Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman pe anvi proteze. Sa bann larivyer i osi ranpli avek bann lespes makanbale ki Dokter Elvina Henriette i dir i ganny konsidere vilnerab dan lemonn akoz dimoun i lapes zot bokou. I pe travay lo en plan amenazman pour sa sis larivyer ki enkli zot basen versan, setadir sa parti ki antoure avek montanny kot delo i akimile anba later e apre devers dan larivyer. Sa bann larivyer i dan nor Pralen apartir Anse Possession ziska Anse Boudin. I konmans depi rivyer Petite Cour, Anse Possession. I vin tonm lo rivyer Pasquère, rivyer Davidson, rivyer Anse Boudin, rivyer Savy avek rivyer Mon Désir ki li tonm lo kote Anse Boudin, Pointe Chevalier. Dan sa proze zot pe plito servi en lapros ridge to reef pour nou gete ki annan dan sa bann basen versan, an term son lekosistenm, son labita, bann lespes ki ganny trouve ladan. Anviron 17 lespes ki nou'n rankontre, i konpri pwason, krab, kamaron, sevret, bann lespes koumsa, ki nou trouve sirtou ler ou pe get rivyer Pasquère, rivyer Davidson, e osi rivyer Petite Cour. Nou trouv en pe sa bann lespes ki enkli bann lespes tre rar, parey makanbale latet plat. E i osi annan plizyer lespes sevret, enkli enn ki ti ganny dekouver 2 an pase, ki montre ki i kapab annan ankor lezot lespes ki petet pa ankor ganny dekouver, san kont bann plant. Me i annan plizyer fakter ki pe met zot labita an danze. Par egzanp, dimoun i zet salte dan sa bann landrwa olye lo landfill, i osi annan deversman delwil, bann plant anvaisan, debouli later ek dife lafore. Dapre resers ki Dokter Henriette in fer, Sesel in perdi apepre 58% son lafore, e si i desann plis pour ariv 50%, sa pou vreman grav pour pei. Pralen li in perdi 40% son lafore, sirtou avek dife lafore. Dernyen ti an 2020. Pasquère i enn bann landrwa ki'n ganny bokou afekte avek dife lafore. E Dokter Henriette i dir i sa basen versan ki pli an danze dan sa sis. E sa i met an danze laplenn Olandez, pli gran lanmar Pralen. I osi tou pe fer fas avek bann plant anvaisan ki pe bous li. E pandan gro lapli, sa bann landrwa koumsa i inonde. E menm pa ler ou pou vwar delo lo semen ler ou pe pas bor Pasquère, menm Anse Boudin. Dan mon pwennvi personnel, ler mon gete sa semen Pasquère, wi, lontan ti deza annan en pti semen la. E ler ou gete, i en semen ki separ en lanmar an de. Tou le de kote i annan mangliye e sa semen i pas zis ladan, i separ sa de lanmar. E sa dan li menm li antrenn serten lenpak kot i afekte sirkilasyon delo. Me la avek sa nouvo semen ki'n ganny fer, sa semen li menm li ganny fer bokou pli larz ki sa semen a lorizin. E mwan, mon lopinyon personnel se vi ki i en nouvo semen, petet nou ti'n devret kapab get bann diferan fason ki nou fer semen pour kapab redwir lenpak. Petet en semen ki ti'n kapab ganny fer lo pilye, par egzanp. Ou konnen lev li konpletman en pti pe anler, pran li depi Grand Route ziska ler kot i bit avek komansman lipye montanny, fer li antye lo pilye e permet prezans sa delo ki sorti dan rivyer Pasquère e ki antre dan sa lanmar lot kote pour kapab sirkile anba la. E sa ti pou kapab ede dan bann letan linondasyon. Akoz ler i annan gro lapli, sirtou si i koensid avek en mare o, sa i en landrwa ki ganny inonde. Me malerezman, i en semen ki'n ganny fer plat ater parey ti ete avan, in ganny fer bokou pli larz. I annan zis en pti landrwa apepre 3 met edmi ki permet sa de lanmar konekte e dan lefitir, i pou kontinyelman annan bann problenm inondasyon dan sa landrwa. Savedir ler nou, konnen ler nou annan nouvo proze osi, la i enportan nou get bann nouvo fason fer keksoz. Menm si dan limedya i pou kout pli ser, me selman son benefis a long term, lo kote lanvironnman, me osi lo kote proteksyon nou bann enfrastriktir, i pou pli bon pour nou. Savedir fodre nou pa pe get zis la, me nou pe plito get pli lwen dan lefitir. E sa semen pa ankor met koltar lo la, ki fer ki ler lapli i tonbe, later rouz i akimile dan sa lanmar. Avan pour ou kapab sorti la, ou ti bezwen swa mars lo sa bor ziska bout ki en pti pe pli ba, pour kapab sorti lo sa bout la. Me la, zis ou vini, ou anvoy lipye anler, ou kapab sorti akoz in sitan konble en kantite. E tou sa later la, i pou kontinyen desann, i pou al dan lanmar, i pou al dan larivyer, i pou end up dan delo sale. Nou vwar laba dan larivyer Pasquère, ki son delo non selman i rouz, me ler ou get lo sa bann rasin mangliye, i konpletman rouz avek tou sa bann sediman ki sorti lo sa semen. E annan plis problenm bout laba anler, kot i pe kontinyelman erode, pe tonm dan larivyer. E ou pa ni war en parman, en bon rigol osi, ki pou ede pou channel sa bann delo, i annan bor miray ki kase. E tou sa la pe devers dan lanmar, dan mangliye, dan larivyer, e ou war personn pa pe fer nanryen lo sa problenm. E pou kree bann lezot problenm deza avek bann plant anvayisan ki annan, ki pou vini pou zis anvayi sa landrwa koumsa menm. Dan lezot basen versan, Anse Boudin i enn ki pli an bonn sante. Bann zabitan Anse Boudin ek lezot landrwa ki pou tonm anba sa proze amenazman in fer plizyer propozisyon. Baze lo ki valer zot asosye avek sa bann landrwa, ki bann problenm ki zot pe vwar, ki kontribisyon zot menm zot kapab donnen. E tou sa la nou pou met dan en plan zesyon ki nou pou fer, pour nou kapab pli byen zer sa landrwa an term konservasyon, me osi an term ki mannyer nou kapab servi sa bann landrwa tre byen, pli byen. Akoz nou vwar ki annan bokou loportinite biznes ki bann dimoun in met devan nou, tel ki en pti pe plis trail ki kapab ganny fer. Me i osi annan abilite osi pour fer restorasyon an term menm plant bann plan fri dan sa bann landrwa ki kapab benefisye sa bann propriyeter prive. E osi lo kote menm artizanal, fer bann prodwi artizanal ki dimoun i kapab vann avek touris. Sa plan zesyon i sipoze fini ganny fer an Avril 2023 e i pou ale pour 5 an. Apre 2 an, 2 an edmi pou ganny fer en pti review pour gete ki mannyer nou kapab amelyor li, si annan keksoz ki nou bezwen sanze. E tou le 5 an osi, i pou reganny reviewed pour en lot 5 an ankor. I enportan mansyonnen ki laplipar sa bann later dan sa sis basen versan i prive. I bann later ki bann propriyeter prive, e la i enportan pour nou kapab travay avek sa bann dimoun, pour nou konnen kwa egzakteman ki kapab ganny fer, akoz nou pa kapab fer gran keksoz san permisyon sa bann dimoun. E la deza i annan dimoun ki'n enterese pour zot landrwa, par egzanp, ganny restore. I annan dimoun ki anvi plant bann plan fri, i annan dimoun ki kontan pour plant bann lezot pye dibwa. So, nou deza annan de trwa dimoun ki enterese pour zot landrwa ganny restore. E petet lapel se pour bann lezot propriyeter prive ki annan later dan sa bann landrwa pour vin devan osi pour kontribye, akoz sa i pou en plan zesyon ki i pour zot, konmsi zot ki pou bezwen ede pour nou kapab zer sa landrwa en pe pli byen, vi ki sa bann later i prive. Me apre nou annan Makanbale la, Tête Plate. Ti annan en premye meeting piblik kot Dokter Henriette ti partaz sa bann lenformasyon avek bann dimoun konsernen Praslin. Bann ki ti la ti partaz zot pwennvi. Eski i annan, like, one-to-one konsiltasyon? E si i annan, ki bann pwen pertinan ki'n sorti ki ou panse i relevan pour adres sa bann problenm ki'n ganny fer sorti la? Ki arive, landowners ki dir koumsa, depi lontan zot anvi fer keksoz, me selman zot pa konnen ki bor pour ale, zot pa konnen kwa ki pour fer. E i bon annan en lorganizasyon, ouswa kanmenm en framework ki la pour gid zot an term kwa ki zot kapab fer dan sa bann landrwa. Bokou in koz lo restorasyon, bokou osi tou in koz lo awareness en pti pe plis. En bann difikilte ki nou gannyen, se pour idantifye sirtou bann dimoun ki annan bann gran, gran bout later. I annan ka kot nou konnen lekel li, me nou napa kontak, napa nimero, napa email, napa menm en ladres. Si nou pran par egzanp dan basen versan Pasquère, i annan gran, gran bout later ki apartyen a en sel endividi. Son later i ekstrememan degrade, i pe kontribye pour fer bann lenpak dan nou lanvironnman, me nou pa kapab kontakte li, nou pa kapab ganny nanryen. Petet la i en fason ki lotorite distrik ouswa, mon pa konnen, gouvernman i kapab asiste pour kontakte sa bann dimoun, omwen gete kwa ki zot anvi fer lo zot later, akoz i zot later, wi, me i pe afekte nou patrimwann. So sa i en difikilte ki nou pe gannyen, akoz bokou landowners, zot pa dan pei, zot pa isi. I annan ki'n mor, i annan ki sa later prezan i apartyen pour zot eritye, e i annan plizyer zot, e zot pa kapab pran en desizyon ki pour fer avek. Roughly, kan sa management plan i kapab pare? this is just the beginning. I pe koz lo stakeholder analysis, i pe koz lo kwa ki dan sa watershed. The next step will be for Dr. Henriette to go into the actual actions of the management plan and everything. And we will have a public meeting that will be organized. We'll try and see if we can get more people, please. Ler nou, si zot ki zot vini, zot attend, thank you. Ler nou pou fer the second public meeting, try and get more people to be involved because it is your watershed and we want actions that everyone would be able to make it happen. Nou admet ki nou annan bann gran kare later ki undeveloped e osi bann owners i viv aletranze, 90% owners i aletranze. So petet ou annan bann avoka ki pe deal dan zot case isi, ki reprezant zot dan Sesel. So petet sa progranm LRP ki'n lanse lo Praslin pour kapab idantifye tou bann later ki napa en owner, or kote zot owners i ete. So sa LRP project, ler pou'n fini, petet i ava kontribye anver ou proze ki pe fer. E petet en keksoz ki ou'n fer resorti ki mon'n apresye, ki mon'n war, nou bann diferan endemic species ki nou annan dan nou diferan larivyer, kot mwan sa i en konsern pour mwan. Menm si deryer dimoun i riye, mon krwar bale i enn ki mon favorite, mon kapab dir mon apresye, me selman, parey ou'n dir, en keksoz ki andemik, ki ede dan ekosistem. Selman tou en konsern se ki proteksyon annan pour li. I osi, i pe ganny, parey ou'n dir, annan en bon pe Sesel, me selman si ou fer resers, ou pa tro krwar annan en bon pe Sesel. Akoz bann Endyen ki isi, bann Sinwan ki isi, pe fer en bon pe dega dan nou bann diferan water catchment, kot zot pe lapes, la mon krwar bale, mon krwar pa seo, zot sa ouye. So la in fer resorti son lenportans dan nou ekosistem. So petet osi, kwa ki sa management plan petet i kapab anmennen pour ede. Mon konnen pa tousel, i annan ankor partners lanvironnman. Me selman petet, kwa ki nou kapab fer, sansibilizasyon, nou fer bokou, ki nou apresye. So kwa ki nou kapab fer, petet pour redwir en pe sa bann lenpak kot nou pe war ki imen pe ede osi tou pour detri en pe sa bann lespes ki nou annan. Lo kote larivyer, i annan en kantite travay pour nou fer. I enn bann lekosistem ki tre neglize isi Sesel, e i enn bann lekosistem ki vreman pe ganny enpakte, ki par polisyon, ki par salte, ki par konble, etsetera. E nou annan bokou lespes native ki pe viv dan sa bann sistenm e vreman pe ganny afekte. So, la gete ki mannyer nou kapab enkorpor en pe aktivite dan management plan pour get en pti pe sa bann keksoz spesifik. Anba Ridge to Reef proze, now with the, we did a midterm in September, e nou'n ganny, you know, basically permission to extend our agroforestry sites because the initial ones, we didn't get the number of hectares that we need. And Praslin is one of the sites ki nou'n idantifye konman area ki nou pou go into to support any farmers or private landowners ki anvi fer agroforestry on degraded sites. So this is something that we can see at Pasquère, ki bann landowners ki enterese pour fer rehabilitation using agroforestry, and then we can see how we can push forward on that. And then secondly, nou annan nou Watershed Committee. So Praslin, there's the Watershed Committee ki ti ganny etabli anba the EBA project. Zot bezwen at least en site ki zot kapab pran li parey Baie Lazare Watershed Committee has done Dan Sours. I don't know if some of you have gone Dan Sours at Baie Lazare. Now, this is another one which was done under the UNDP Adaptation Fund EBA project. And it would be great if si nou kapab ganny the same for Praslin, for the Watershed Committee. I've seen so many projects start, and as soon as the funds end, maintenance is not there, and it's straight back to square one. So it would be good for us to see how maybe the sites ki Ridge to Reef i travay lo la, ki mannyer nou fer ki i annan sa maintenance, and I think the solution is co-management, to involve the community early on and all private sectors so that i annan sa funds to keep it going. Because the initial clearing is the cost, and the maintenance usually is not that much. Pour azoute lo kote agroforestry ki pou ganny fer lo Praslin pou diferan avek sa ki ganny fer lo Mahé, akoz tou senpleman kondisyon lo Praslin i diferan. Nou pe deal avek bann sit ki ekstrememan degrade. Me enn bann defi ki sa landowner ti met devan mwan se an term delo, sirtou lo konmansman ler ou pe fer agroforestry, ou vreman bezwen sa irigasyon. So, la bann dimoun ki pou enterese pou antre ladan pou bezwen envesti dan sa laspe irigasyon pou fer sir ki sa agroforestry i vin en sikse. Nou'n koz lo water catchment ant Petit Trou ek Mon Plaisir. Eski nou pou fer plan pour bann lezot landrwa lo Praslin? I annan management plan pour sa bann lezot landrwa ou nou zis pe fer pour sa bout? Bokou landrwa lo Praslin ki nou pa ankor gete, nou pa ankor eksplore, me ki annan plizyer bann issues. Nou vwar ki 40% Praslin i degrade. Nou vwar ki nou annan bokou problenm an term provizyonnman delo, etsetera. So, petet pour bann fitir proze, parey ou pe dir GEF, mon krwar i pou enportan nou met sa bann pwen devan, nou get en pti pe plis Praslin. Souvandfwa bokou keksoz i ganny fer Mahé, menm bann zil elwanye pe depas Praslin. Totalman dakor avek ou, akoz parey ki arive ler ou annan ou plizyer plan zesyon. Ou annan enn pour Fond Bouffay, Nouvelle Découverte National Park, ou annan enn la pour sa bann watersheds ki la. Demen kekfwa nou pou annan enn pour Rivyer Kerlan, etsetera. Apre la pour manage zot ekstrememan difisil. Me apre nou annan enn lo plant anvayisan, i vin konplike. So, mon krwar pran en keksoz en pti pe pli entegre pour Praslin, i ti pou fer bokou plis sans. Apre la nou kapab prioritize bann landrwa ki nou pou travay lo la avan. So, petet sa en kestyon ki Minister Lanvironnman i kapab met devan pour pli tar. Petet sa landrwa pour sorti Saint Sauveur, lo larivyer Nikovo, i en water catchment ase enportan. E li napa kantite degradasyon, i annan pli bokou ros. Mon krwar lo sa management plan, i pa'n tous en landrwa ki parey, telman inik parey sa landrwa dan sa rezyon. Petet li laba i a donn nou bann lot lenformasyon. Ni menm, mon krwar, lapes, nou pa'n lapes laba ditou. Mon krwar, annou pa kit li deryer, en fason ou en lot, nou ganny sans pour nou kapab fer keksoz lo la. Prezan mwan, mon konsern i en keksoz. I pa en keksoz, i de keksoz. I annan dife lafore. I bril en teren. En dimoun napa permisyon, i bril sa teren, e swadizan nou lotorite ki annan drwa pour prosekit sa dimoun, pa nou prosekit ni nou AG's Office pa kapab prosekit sa dimoun. Sa i enn nou bann weak point ki nou annan. Akoz sa landrwa, parey ler en prezantasyon ou'n fer, i annan apre 3 an depi ler in brile, nou ti a'n fini plante, nou plant ti a'n fini pouse, e ziska ozordi, i ankor pe asize, mon pa konnen si dan en bwat karton, si anba desk kote AG's Office, sa pa ganny bouz zanmen. E mon krwar sa minister ki reskonsab pour sa, i ti devret fer son travay, fer sir ki sa keksoz i ganny marse. E ler prezan dife in brile, i brile landrwa, apre 50 an, 75 an, napa personn ki take care avek sa landrwa pour replante ou kwa. I annan sanfen ki take over sa landrwa. I telman difisil pour al refer en plan, repran dan sa landrwa, toultan sa sanfen i dominan. Nou pou war bann landrwa parey 2008 ki'n brile, ozordi nou al dan sa landrwa, nou fyer akoz ni sanfen pa'n ganny letan pour li ariv dan sa landrwa. Mon krwar laprosenn fwa letan i annan en dife la, i msye entel, pa war li, pa trouv li, lotorite Seselwa i devret annan en pozisyon pour kapab replante, retabli sa landrwa, apre nou a rode pour ki son met sa. Selman nou konnen nou'n repar sa domaz ki'n arive. Sa mon kontribisyon ki mon anvi fer. Petet la, en bann aksyon dan sa management plan, se pour gete ki mannyer nou fer en pti pe plis advocacy towards nou bann dimoun ki pran desizyon, nou bann decision makers, bann policy makers, nou bann politisyen osi. Akoz en bann pwen ki ti fer resorti ki mon pa'n mansyonnen taler, i annan dimoun ki'n dir, be sa bann dimoun ki pran desizyon, zot bezwen vin lo teren, zot osi vin gete ki pe vreman arive lo teren, pour zot kapab ganny en konpran, akoz demen apre zot pe al pran bann desizyon. So nou bann DAs, nou bann MNAs, nou bann politisyen, i enportan ki petet nou annan en progranm awareness ki vize spesifikman ver zot, pour zot kapab konpran kwa ki nou pe deal avek e pour zot kapab pran bann desizyon ki enportan pour nou devlopman e konservasyon nou zil. Nou selman kapab fine li pour sa lofans ki in fer, me selman napa sa swivi pour fors li anba lalwa pour li kapab retabli sa landrwa ki'n detri. E par egzanp, pour get lo Praslin, laplipar bann landrwa ki'n detri, lo bann propriyete prive, lo propriyete gouvernman, i fasil pour fer restorasyon, e lo bann propriyete prive, difisil. So, si i annan en revizyon dan lalwa, kot i kapab annan en clause, kot i otomatikman obliz zot pour zot fer restorasyon, then keksoz ti pou bouz en pti pe pli vit ki la. E se avek nou size lanvironnman ki mon termin News Extra pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Gard randevou pour en lot News Extra Zedi.